Dat wéi Glas, dat wéi gëtt mat der Luucht verbénge. Le bien-être de l'humanité, sa paix, sa sécurité.